Kha tuzaan caan ah Bawipa nih nan thlacam kan thlacamnak nubu hna thinlung ah Thiang Thlarau nih idea cheuh hna i kannih nupa hna zong hi ṭhanghphawknak thawngṭha rak kan chim ve u tiah nan kan sawmmi kan theih tikah le pastor pa he kan i chawnhbiaknak zeizong vialte Bawipa nih a kan ngaih a kan theihpiak i a kan hnatlakpi caah tonnak kan petu Bawipa Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah! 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 A bia a duhmi vialte hna nan cungah a biachung i a luang liammi Bawipa thluachuahnak nan cungah tlung ko seh. Kha pastor pa chim cang bantuk khan si sailo nu kha rat ṭi ding kan i timh cuahmah ko bu ah a herhmi dang a van neih sual ruangah hi nilini tu a ra ṭhan te lai i cu kong he pehtlai in rak kan ngaithiam law ti zongah ka van in nawl hna. Cun si Khrihfa kan sinak ah hin nawl kan ngeih lo ruang i ah hin kanmah le kanmah kan cei lengmang. Sayapa sinah caan zeitindah nan suai ka ti i pasarih in pakua tiang a ti caah pakua tlin hlan deuh ah alarm a on lai i ka mak te lai. Nawl ngai bak in kai zuam lai. Le thaizan tuzan lei tu kha cu kan rawl ei he vei he khan hi hotel check in tuk ah kan van rauh deuh caah kan tlaimi ah kan ngaithiam law zan dang tu ahcun pasarih bak ahcun hika hmun ah phan kho dih dingin hopaoh kan i zuam ve hna lai timi te ka van chim duh. I kan chungkhar konglam tawite lawng van chim ta ka duh. 1996 ah kei hi America ka phan. Kum 27 ka um cang hi. Hi ka fale hna cu nan chuah hlan deuh ah ka rak phan i kan rak phak lio ah hin company rianṭuanmi ngaingai hi an rak um tuk lo. Bible cawngmi deuh lawng khan rak si hna le harsa ngai khin si rian kawlpa work permit neih lo bun te khan kan rak um hna. Cun Washington DC ah kan phan i hi DC atu Reverend Dr. Si Duh Kam Khrihfabu Chin Baptist Mission Church zong khi kanmah tiin kan rak dirhṭimi hna Khrihfabu te si. Khi ka khin kum 20 kan um hnu ah hi ka thinlung ah hin Bawipa auhnak aw hi ka theih. Thawngṭha chim ding in pastor te an i daih ti lo. Bawm ve hna ti khin um kho lo hin Bawipa nih a ka auh ve. A ka auh ning ah hin chungkhar thlacamnak kan tuah tawn i cu kan tuah i ahcun hi hlan lio kha cu hi Facebook le vei hna cu rak um lo i Lai forum khin thawng kan rak i thanh le thawng chia ka van theih tawn. Nu le va ni ṭhen hei ti, namte nan i chun hei ti, meithal kah ti bantuk, mah le mah i awk that ti bantuk kan van theih caan ah khin ka nupi le ka fale sinah e keimah ruangah nu le va ni ṭhen hi ka van ti tawn. Keimah ruangah hi kan fanu te ai awk hi teh ti hna ka van ti tawn. Ka chung le nih zia na theihmi zong an si ṭung lo, keimah ruangah tiah na ti ti an ka hal. Ka leh tawnmi hna cu thawngṭha bia chim manh ning law hi an i ṭhen lai lo cu ta. Thawngṭha bia chim manh ning law an i chun lai lo cu ta. Meithal an i kap lai lo. Mah le mah zong ai that hnga lo cu. Cucaah keimah ruangah a si tiah ka hei ti tawn hna le si ka chung le cu an rak theithiam tuk lo. Asinain atu hnu ah hin cun si keimah lila zong Bawipa nih khati a van ka fial ve le ka auh ve tikah kum 20 rian ka ṭuan hnu ah hi Sailo nu nih kha kal cang ko ne seh tiah nawl a van ka pek hnu in Indianapolis ah kan rak pem i Indiana khi 2016 kum thok ka ah kan rak pem i ka te khin kan um. Cun si Bawipa nih a kan zaangfah i fa pathum a ro thluachuah kan pek. Kan fapa upa bik cu Sailo Thang a si. A naule khi nungak pahnih an um hna i Rosie Bawi Ṭha Par le Julia Crossbar Mawi ti an si. Hi Rosie cu Chin Tup a neitu nu khi si ve i mah buai khin an buai cio i cuticun si kan chungkhar kan umtu ning a si timi te ka van chim. Sailo hi a min kong han ka hal lengmang caah cute lawng cu ka van chim la la dang cu zan dang zongah kan peh lengmang la. Ziah dah Mizo min nan i sak an kan ti le fapa kan neih i fa upa cem a si hoi tikah ka pa a nun lio si le min sak dingah kan fial. Kei kha hi 88 buainak a dongh lei ah khin Mizoram ah kai ṭhial ve. Hi Kawlram ah hin engineer lei in buai ka ngah i UNICEF ah hi tipek bawmhnak hin rian ka rak ṭuan. Hnaring zong ah kan rak ra. Nan ti hna khi kan rak zoh le khi fan ṭhen ma si kha ti hna lei a hla ngai. Ka hin kin rang an kan citter le kan rak kal hna i ti khan si ti atu i ti an in pekmi hna khi a tah tu ah khin ka rak i tel ve. I ka pa cu ra i a timi cu vei ah kannih hi Zathang phun Zathang phun ah khin hi Sangpi Sangte Nguntual chung Darkhuah chung ti khin an um le Darkhuah hrin kan si. Darkhuah tefa hin Sailo timi Lai min bak a rak um. Cucu ziah ka pa Sailo cu Mizo min si lo maw tiah keimah hmanh nih ka rak hal le si hlah ee kanmah Lai min bak si ko a ti le zeidah a sullam si ka ti le Sailo ti cu hla zong e cuang lengmang mi nai Sailo ti khi si ko hme cu ka ti le a hei chim duhmi cu tha le zaang zongah kanmah tawk kan i zum ve ko ei le din zongah hi mi do va cawi ngai kan hau lo kanmah te kan i ṭuan khawh le kanmah te kan i todelh kan za ve ko ho nan kan sai kho hlei lo ti nak khi si ko hme cu a ti le aw si ahcun kan pu min khirh ding na ti ahcun a ṭhat tuk ko ṭung nan pu le min hi tampi can a khirh cang i albik hei ti te hna a dangdang khan a khirhmi tam ngai cang i Sailo hi kanmah Lai Zathang hrin ah ai khirhmi ka thei rih hna lo cucu kan khirh piak hna ti le e ṭha tuk ko cu tiah thang kan chap i Sailo thang tiah kan tinak a si hi Mizo min si loin Lai min Lai holh te ah Sailo timi hi kan rak nei ko timi te kha ka van chim i hi kan pupa chan ahcun aho nan kan sai kho an kan tei lo tinak a rak si men ko lai nain atu ka fapa Sailo min kan i sakmi tu hi cu Satan kan ralpa nih a kan sai kho ti lo tinak kha a min kan i sakmi si timi te kha ka van chim duhmi si. Le anih zong cu thawngṭha chim ahcun kal cuahmah si kan nih nupa dang in kan kal a far le zong hi sii cawnpiak ah khin Khrihfabu tete le an fale mirang holh cawnpiak hau nan sawm ve lengmang hna le an kal ve pah lengmang tawn. Cun Sailo nau le pahnih cu Indianapolis ah sianginn an dirh i Cross Academy tiah Facebook zong ah khan an van tar tawn la tang cheu in tang nga tiang khi ca an chimh hna. Pathian bia an chimh hna, thlacam an cawnpiak hna, nu le pa nawl ngeih, Mirang ram ah sualnak a tam tuk, sualnak an in sawm hna tikah no nan ti la ti bantuk tete khan chimh hna le nu le pa zong an i lawm ngai i tu hi cu ahcun annih cu si a neitu le sayamah a ṭuan ciahmah mi an si timi te kha ka van chim ta duhmi si. Le a dangdang cu se kan caan a um pah in kan chim pah lengmang te lai i Cathiang relnak ah kal colh ko hna usih law tuzan i a hmasa bik ah rel ka duhmi cu Genesis dal thumnak chung hin caang ruk le caang sarihnak te hi si lai. Pathian bia si caah Pathian bia hi nan ka i chuah ve lengmang hi a ṭha. Bible ai ken he ken lo he kan um lai caah keimah nih ka rel lai i ka hnu khin nan van ka zulh ve dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Kha nan van ka zulh lai. Genesis dal thum caang ruk le caang sarih. Nu nih cun Thingkung cu mithlang ngai a si le a thei cu mitthi ngai a si kha a hmuh tikah a fimmi si cu zeitluk in dah a nuamh hnga ti kha a ruat. Cucaah a thei cu a lawh i a ei. Cun a va zong kha tlawmpal a pek ve i a ei ve. An ei dih cangka in hngalhnak kha an vun hmuh i taklawng an si kha an i hngal. Cucaah theipi hnah kha an i ṭhit i an i hruk. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah cang caah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuzaan i kan i hrawm dingmi cu thluachuah a neitu maw kan i thim lai, a thluachuah dah ti lei hoih te hin si thawngṭha i hrawm dingah si ka van in nawl hna. Nihin chun hi August ni 8 a si. August ni 8 lio le 80 le kum 8 kum kha Kawlram dihlak tapeih hmauh i Aung San Suu Kyi hruainak in ralkap kan duh ti lo tiah e Rangkun ah Mandalay ah Halkha Thlantlang tiangin lam an rak zawh lio kha si. Uknak ṭhalo phundang in Satan pennak duh paoh i tuah hramnak uknak kan duh ti lo. Democracy zalong te i i hruai kan duh cang tiah siangngakchia an rak kal. Cun nurse lawng te an thuam he an rak ra ve. Palik tiang zong khin tapeih hmoh an rak i tel. A mak tuk. Phungki re cawk lo an rak kal hoi i cuticun nilin lak le vei lakah he tiah kan ram dothlennak ah rak au cuahmah kha si. Cun atu ah hin hi dothlennak lei rian a ṭuanmi hna nih cun sih le lung an ti la le hi pariat lawngte pali August ni 8 1988 888 tiah tu lio cu Facebook zongah thawng an thanhmi tampi nan hmuh la. Le kha vialte kha kan ram cu si kei le bang hi cu ka chan ning pi hin ralkap uknak hi ka tuar peng. 62 ah hi Ne Win nih ana ting i cu ahcun tang thum tang li kan kai lio si, kan lungfim tuk lo. Amah uknak tang ah cun kan ṭhang le cu lio ahcun kan thluak an kan ṭawl i ralkap uknak tu he ṭha, tlangcungmi ralkap a dotu paoh hi tapung an si, misual an si an ti le movie hna khan rak zaih i movie chungah tapung lei hruaitu pa kha sual thiam ngai khin khuachung kha mei hna an duahter hna hi, nuan tlaih hremter hna, tangka an chuh hna le a bioscope an kan zohter nak khin tapung cu ṭha lo ti lungput khin kan thluak an rak kan ṭawl dih. Cu hnu ah khawlei kan van kai i vulei cung thil sining kan van hmuh, kan van theih lengmang tikah ralkap uknak tu kha tapung an si deuh i dothlennak a tuahtu tu hi miṭha le midik, zalong tein hohmanh i ti hram lo tein, freedom tein i hruai sih ti a rak duhtu an si kha kan van theih khawh ṭhan. I cucu zei atu le bang cu zoh u law, Min Aung Hlaing ralkap nih kan Thlantlang khuan kan khanghpiak, Mizoram le khuate kip ah tlik le zam le ralzam ei awk din awk nei lo. Hi Thlantlang inn lo ṭha ṭha kha Mizoram khuate mi inn tang hna nih hlan an ngaih a chian, lung a fak, temtuarnak fakpi kan tuar rih. Hihi ralkap uknak ṭhalo, hruaitu ṭhalo, Satan ruahnak i i hruai uk ahcun hitihin thil a kal tawn ti kha ka van chim duhmi si. Kha cucu kan ram kong cu va si seh law, cu he pehpar i van lak ka duhmi cu nangmah keimah Khrihfa zumtu kan si hnu zongah ralkap uknak bantuk i a ruahnak a chiami kan ralpa Satan nih Eden dum ah zalong te le Bawi Pathian lungput a rak nei komi Evi le Adam sinah hi hrawh dingah ai timhmi a kalnak kong kha hi tuzan i van chim ka duhmi te hi si. I tuan deuh ram kong ka van chimmi ah khan zoh u law kan rak theih lo lio ahcun miṭha tu kha misual ah kan ruah. A sualmi tu kha a ṭha kan rak ruah sual. Khati kha lungput kan neihmi kha hi mitvarnak an hun nei i a timi te khi si cu. Satan duhnak lei ah khin dawh an mit a var cu aw. Pathian i a lungput Pathian DNA nei komi kha Satan DNA nei ah an van i thlen tikah an hmuh ning an ruah ning khi an zeizong te khin a sual lei tu kha mitvarnak an hun nei i ti kha ti. Hi lio te hin zoh hmanh u. Theipi Eden dum ah thingthei phun phun Bawipa nih ei awkah thluachuah a pek hna. Thluachuah a pekmi kha a thluachuah petu pa cu Bawipa Pathian si, dawtu Bawipa si. Tunai zongah hi praise and worship ka fale hen nan van kan sakpi mi a dawtnak hi chim si lo kan ka zong nih a tlinh hnga lo a ti. Cun hlaphuah zongah a dawt ning taktak in chimphuan khawh a si lo ti kha thlarau lei lawnglawng hngalh khawhnak a sinak te kha khakha kan ralpa Satan ralkap lungput a neimi nih hi ana a van ting ve tikah khatikhan an i rawknak a si timi te kha kan theih lengmang mi bia te ka van chim ta. I cucaah tu bantuk ṭhakphawknak kan tuah tik zongah Baibal bia cu Pathian sin a rami thiang a si caah Baibal ning te i amen khawh hi kan i zuam hna lai. Baibal he ai lo ngai a si deuh vak lomi kha thlarau biatim puh thiam zong kan i zuam hna lai ti kha ka van chim ta duh i kha. Cun kei hi ca ka cawn lio ah engineering kum ruk kan rak cawng i Rengkun ah khin a si. Practical tampi kan rak tuah. Cu hnu ah Mizoram ah cawng saya ka ṭuan i BED an kan kaiter ṭhan le BED an kan cawnpiakmi cu ca nan chimh tik hna ah chimh sawi nan chim peng ahcun a thei an lo lai nain an thinlung phan a vaivuan la. Cuca audio visual a aw zong nan langhter la, mui hmuh zong in phunphun in nan tuah la le philh khawh lo ding khin chimh nan i zuam la ti khi an kan cawnpiak. Cu tikah kei ka nunnak zong ah hin vei ah si cawn ning an ni ah cawnnak zong kan nei te lai i kan cawn tikah tu bantuk hi pilpit cung i thawngṭha chim thluahmah bantuk si lo khan nan lung piang bak ding te khan kan i zuam lai i khi kan cawn tikah khin tling tein rat khawh zong van i zuam te u law ti khi ka van duh ngai. Cun kei hi vei ah ka no lio te i zu ding lo sa ei lo mi hei si vua lo bu te i piangthar lo khawh le engineering ka lim tiang ah piangthar lo ka rak si. Cucaah tu ah hin Laimi lakah ka zoh tikah hin Khrihfa upa zong ṭuan khawh ko, nubu hruaitu zong si pah ve, zeimaw zeimaw i tel tom mui ngai ko ṭung i thlarau lei hrinnak taktak co huaha deuh lo he an um ve ko la u ti hi kei cu ka siaherh tuk le maw. A ding a ei le zu tama si tama gangster lei hna kha cu phun dang lawlawn va si cu teh. Cucaah kei hi miṭha ka si ko, van ka kai men la a rak timi kha kei zong ti khan ka rak i ruah ve le hi se ka van chim la. Mizoram i ka rak kal hi Sailo nu nih kha crusade camping an tuah i kan kal ve la a rak ka ti le ticket a rak cawk. Ah, kei cu miṭha ka si, ka herh lo ka ti le, si lo hi a thong thong nan kal le aw, officer pastor zong Chief Minister tiang an kal hi a thlihran a ṭha tuk, thlarau ṭhawnnak ai phuang tuk, kal ve ko sih ti le cuticun kan rak kal. Kan rak kalnak ah hin group an kan ṭhen i group pakhat ah 50 tluk hrawng bu ah khin ka um. Kei kha Ciong saya Mizoram ah ka si tikah an ka theih ngai. Sir ti kha saya tinak maw, Sir MC Mang Cung Nung M le C khan lak le Sir MC tiah an ka auh. I Mizo lei Ciong saya le vei Pingazi zung pawl nih khan an ka theih pah cah khin tanghra ca mipuai khuaisen tuahtu hna khan an ka fial le cuticun siangngakchia an nu lampa in an ka theih pah cu sin sia ka ṭuan pah. Cu ahcun group cu a thong in kan kal le group kan i ṭhenmi lakah kan siapa nih van timi cu kei cu miṭha ka si i si sualnak ka tuah lo caah van ka kai lai tiah ai zummi ai seihchiahmi paoh nan kut thlir u ti le keimah le minung panga hrawng nih kan thlir. Mah ṭhatnak kai timmi maw kha theih lo lio ah cun ralkap kha dawh ṭha kan rak ruah cu aw a ping palo kan mit a caw cu. Cu bak ah cun kan siapa nih a ka theih tukmi ka si ṭung le e Sir MC nang cu zu ding lo sa ei lo phekap lo ai si ei vua lo nu le pa nawl ngai te ṭhangmi na si caah van ka kai la tiah kut na thlir ngam caah kai lawm tuk a van ka ti cu. Cu cang ah cun ka hnar van puar pah cang. Hawi ka tei hna tiah maw Mizo holh in a van peh le aw amah erawh cu a van ti le cucu amah belte tinak si a peh cang la hi ho. Amah belte a van ka ti van ka sawh le hell ah na tla lai i kha hell tlami lakah ziaza ṭha cem na si la le khua bawi ah an rak in thim te la. Ayo hell ram i khua bawi cu chief minister zong zei hlei lo mu tamara zong hell ram ah cun mei kangh hluahmah bu i a khua bawi le bawi lo hna cu rui an ka nih lo hi milai upa pi maw hi ka thin zong hang ka ning zong zak pah an palhnak ka kawl la ka ti le Kawl Bible he Mirang Bible he an chimmi ka bawh cang. An palhnak kawl duh ah biatak tein an bia ka ngai. Kha zong kha Thiang Thlarau nih rak ka hruai cuahmah nak rak si cu. Le cuti te te cun vaya hi nan hmet kan hmet lio ah Baptist Khrihfabu ah cun an kan cawnpiak ning ah na thih tikah ṭhatnak na tuahmi le sualnak na tuahmi cuai an in thlai piak te lai i na ṭhatnak a rih deuh le van kai, na sualnak a rih deuh le hell tlak ti deuh khan Sunday school ah kan rak ṭhang. Kan sia siamah te zong an rak theih ve lo tikah an mawh ve lo i maw. Cucu cu tan i crusade kan van tuah ahcun heh tiah Bible phunphun an chim, an palhnak ka kawl, an palhnak ka tlai kho ti lo. A donghnak hi keimah ka thinlung ah ka thlengtu cem Bible caang cu Salm 62 a hme pakua a si. Kha ka chim la, nan van ka zul ta la maw? Salm 62 a hme pakua ti o. Mi vialte hi cuaithlainak ah thlai hna u law an zapi tein pakpalawng nakin an zaang deuh. Kha pakpalawng hmanh tluk loin a zaang deuhmi kan si. Kan ziaza a rit deuh te la ti ka rak ruahmi kha Bawipa nih cuai van thlai ciammam le cuai a van thlai tikah pakpalawng nak zaang deuh kan si kha Bible bia ai palh kho lomi nih a chim. Cu tikah ka lau, ka rel ṭhan. Kawl Bible in ka van zoh le Kawl Bible le bang ahcun Yoh ngianh daw tu ro di an ṭah. Misual pawl cu hi pakpalawng an si ti. A tei si daw tu ro di miṭha ai timi hna zong he mohta phih cia i lih lawng te an si. Chingkhun he chingset hlin mohta ṭheh ta zuih pawh cia i an ṭah ṭheh ta zuih pawh cia i A thi cangmi vialte Bawipa cuaithlainak ah ahohmanh an tling lo. A nung liomi vialte cuaithlainak ah kan tling lo. A chuak te lai dingmi vialte zong Bawipa caah cun hi a hmuh cia dih hna. Nizan nihin thaizing Bawipa ca ai khat dih atu an si viar. Chuak lai ding zong cuaithlai dih hna le pakpalawng nakin an zaang deuh ee ti kha si ai. Cu tikah aw ziah ka rit deuh la le ka timi ai palh ṭung ne. Cu cah Baibal bia hi tiah thlacamnak in Thiang Thlarau sawm in ka zulh ka dawi ve hnu ah cuticun Thiang Thlarau nih fiannak a ka pek i ruahsur lakah ramtang lakah thla ka cam. He tiah hin si aw ka rak palhmi vialte sual ka rak i hmuh lomi vialte kha ka tlin lo zia sual palhnak kai hmu le te khin Mizo holh in thlacam kai ka thiam la lo ca ka ti le ramtang ah kan kal cio le mi an tam tuk hawi nak hla cem ah Lai holh tein ka va cam. Ruah sur zongah ka cam ka ka cam kho lo nan ka van i hne Bible ka rel ka van cam ṭhan duhsah duhsah khin o ai cam ai cam le ka van tui tuk ah khin cun a bok zong ka bok khup bil hmanh si ti lo a bawh pin han vulei ro ah ka bok cu. Cuticun mitthli he lawmhnak maw si maw ngaihchiatnak maw a ciah bak khin kai ciah ko. Cu i thla ka cam cuahmah lio ah ka hmuhmi te cu Bawipa Jesuh vailam tung ai put lo ṭhas bekpi khai put ko cu. Cho ah kai la tha ba ngai cawi kho ti lo a bek ca thlak sual cheng ah a ril. Jesuh bak nih a dawi le cu biakpi cu a va tlaih cu a van tlaih le van i chawnh ṭhan le te bak hin he tiah cho ah kai ṭhan ai. Cu ahcun thlacam i mitthli he hnap duk he kai ciah lio si hi vision bantuk hin si le ka hei zoh le ṭhat bek chung ai ṭialmi cu Sailopa Mangcung nung sualnak. Aw Bawipa Jesuh nih keimah sual mu vailam ah rak phurh ti kha a thlak sual hmanh i a hei dawi ning le veite hna kha khi thlarau lei khin fiannak ka nei thluahmah ko cu. A mak tuk, a mak tuk. Aw cu tikah cun keimah lila zong cu he mitthli he sual chirnak he lunglawmhnak he cun thla ka cam ka cam le tunai i Sunday school kan rak cawnmi pakpalawng nakin kan zan deuhnak kha kha nan lungpiang dingah kan piah pah ko la maw? Kan ṭhatnak tampi kan ṭha ve cu maw? Ka le hi pakpalawng Bible ca i cuai thlai ning te ah khan kha biahalnak ka tuah la maw? Van ka let ko u. Hi ka kan ṭhatnak hi Bible chim ning te ah tangah maw um lai maw? Cunglei ah dah um la? Hika Bible lei hi cungah maw tangah fanu an chim. Oh, Bible ning tein cuai a kan thlai. Hi kan ṭhatnak a si. Hi Bible nih cun pakpalawng nakin nan zaang deuh a kan ti. Cucaah hika Bible hi tangah maw um la cungah? Tangah. Ṭha tuk kha. Tangah um la timi paoh nan kut thlir u. Eh, tam deuh nan si ai kha kai lawm. Cunglei tu um men ko la timi kut thlir ve u. Eh, nan i zat nawn tu hi. Democracy siselaw zeidak kan thim hnga. Kha zoh u, Pathian bia bak ka rel i veihnih ka nolh i ka chim bu ah nan lungpian ning group hnih ai ṭhen ko cu hi. A karlak ah Satan a fir manh cu aw. A sullam cu pakhat te lawng ding si ko cu mu. Ka chim nolh la le haute lei thla kha ṭha tein ngai lo. Kha minung vialte hi teo kan ṭhatnak cuaithlainak ah thlai siseh law kan ṭhatnak hi pakpalawng nakin a zaang deuh. A zan deuh cah khoika thla um la? Tangah tirihmi paoh ka thlir u. Kha vei hnih hnu lawng bak ah nan fiang cu maw? A zan deuh cang ahcun khi ka in a tei tuk cu hi. Cucah rih deuh i van kai timi kha kan palh. Cucah cun a zaang deuhmi vialte ah hin Bawipa Jesuh zumhnak i kan lei ai thlai ve tikah Jesuh thawng lawnglawng in a rit deuh i van kai kho kan si timi te kha khanih khan a fianter ai. Kha kai lawm tuk. Bible chim ning tete hi si nunpi le amen khawh kan i zuam lengmang ko lai. Bible ti ning he ai lo ngai i a si deuh vak lo hi Evi tluknak zong hi si cah mu. Khoi kan chat chairman nan nu um ve ma? Ra kho lo. Sak rak ṭhi te. Nuva ummi te ka nan nu um te van dir tau khan nan pahnih te lungpian khi ka duh tuk si kei cu hi chim tung in lungpiang lo nan lawi lai ka phang tuk maw kha kan secretary si te oh kha secretary pa na pawng a dirmi nu khan na zeidah si Ka nupi kha secretary nu ka hal ve la na pawng a dirmi pa kha na zeidah si? Ka vapa nan palh cu kha palhnak kan i thei lo si lo maw? Kha dir ko rih u. Kha ti khan dawhawh hi a ti ṭhe tete a nek cok tete khin kan chimh ve hna la cu. Hi ralkap a ṭha deuh kan rak ruahmi kha dawh kan i palh viar cu kan palh kan rak i thei lo. Kha Bible kan rel lal kan rel hnu ah kan hal nolh hna la maw? Johan ngan pathum tiu nan zapi ten a hme 27 Bawipa nih a pek hna dah ti lo ahcun mi zeihmanh nih zei thil hmanh an ngei kho lo. Bawipa na bia thluachuah pe seh. Kha secretary pa na pawng dirmi khan na zeidah si? Amen. Kut beng u. Kha kha lio ah khan an nu kan hal lai i na chim te tikah khan Bawipa pekmi kha na fiang cang. Bawipa nih a ka pekmi na van ti hnuah na chap la. Bawipa nih a ka pekmi ka vapa ai dawh tukmi, minta a lomi, a ka dawtu, nu farual a kan cawmtu ka vapa si tiah na ti lai maw? Kha na pawng dirmi kha na zeidah si? Na vapa cu ma si ko? Ai dawh tukmi van ti rih. Oh. Kut beng usih. Ha kai lawm. Khatete khan dawh a nek chok in kan bau lengmang aw. Le kei hi thlarau lei sang pia kan chimh rua la ti hlah u. Innchungkhar ihnak khaan coka nan tlolhmi tete a ne nawi kan khawmhpiak hna la. Chungkhar kan dam lo ahcun pumh zong nuam lo, rianṭuan zong nuam lo, ihmu zong thaw hlei lo. Cucaah innchungkhar bak i thlarau ngandamnak kan neih hi a biapi tuk le kha cah khan kha tete kha ka van langhter lengmang mi kha a si rih le mu. Kha zoh law vei ah si kei cu chungkhar thla kan cam zongah ka pawngte hi sailo nu khup ai bil ve ko a theih bu te Bawipa na ka pekmi ai dawh tukmi a ka dawmi a fimmi hi fanu fapa ṭha ka hrin piaktu nupi ṭha tuk thluachuah na ka pek caah na cungah kai lawm na ka pekmi nupi cung zongah kai lawm tuk ee ti hi thlacamnak zong in ka chim cun bia zong in kan i ruah le ka chim peng kan dawt tuk ka van ti le a ka lehmi cu keimah tu nih kan dawt deuh dawt ah tei kan i zuam a dang nuva cu bia el ah dawh tei kan i zuam cu a let talam in khin kan mit a var le sehten lei ah Pathian lei tu kha caw ciammam le aw nu le va dawt ah kan ning a hei zak ngang le I dawt lo le i ti hram le i imh le amh bia le kan zei khi poi hoi lo le mu. Kha vialte kha hi ka hin thluachuah neitu a Bawipa kan philh i a thluachuah lawng te kan dawi tikah a let talam in te khan Satan nih dan a kan tat kan ti la maw, a kut chungah duh pon rak kan tuah. Cucaah hi kei hna cu nu le va chungkhar ah thlarau lei in dawtnak daihnak remnak in thluachuah chungkhar vanram Bawipa in a kan pek tikah a dam zong kan dam, kan ihmu a thaw, hi zei paoh ah a ṭhawn zong kan ṭhawng, cuticun kan um. Tu Laimi tampi chungkhar ah zei huaha lo, a leng ah ai hmang ngaimi lawh ti bantuk tiang zong hi te khikhi Satan hlennak si caah tutan i thawngṭha crusade kan tuah taktak ah hin a dongh tiang tin ngaih khawh zuam law nan lung piang lomi zong kha i hal caan zong kan nei te hna lai i cawn tikah khin tunak fiang deuh zong kan chim ṭhan te la ti kha ka van chim i kha cathiang ka relmi lei ah ka van kir lai. Bawipa nih thingthei phunphun ei awk a pek hna. Cu tikah Satan nih a hlen lio hna ah Pathian nih ei hlah u, ei ko u, nan thi lai, nan thi lai lo, nan fim lai a ti. Fim cu zeidah lawh hnga tiah Satan hlennak hi sualpi khin si rih lo. A ṭhami te khin dawh a kan hlen cu. Ngaknu tlangval i duh hna cu ṭha tuk cu. I duhnak in, i chingnak in lakfapawi lei ah khin tikhin a phi chuah lengmang. Cucaah Bawipa thluachuah, a thluachuah neitu Bawipa pakhatnak kan nun lamhruaitu kan chiah lo paoh ahhin cun kanmah lila buainak lengmang hi a theipar kan zun tawn ko. Cucaah zoh u law, a thingthei kha amah kelte si ko. A evi lungput le a mit au tu ah khan ai dang. Cucaah nangmah lila zong na thinlung put, na mit au, na khuahmuh ning bak ah khan Pathian bia hmang i kan i thlen ve, Pathian lungput tiang kan neih khawh lo paoh ah hin cun ṭha kan timi ṭhalo, ṭha lo kan timi ṭha, a lettalam lengmang ah a kan hmuhter ko lai ti kha hi nih hin a langhter i cu tikah an ning a zak i theipi hnah in thil thuam an i ser i an i thup ee. Bawipa pekmi theipi a hnah kha an hman le a thluachuah in an i tuam le Bawipa he an i tong kho ti lo ee. Aw, tu an van ruat hmanh. Rom ngan 15 a hme pali van ti ta u. Cathiang chung i aa ṭialmi bia vialte hi kanmah cawnpiaknak caah an ṭialmi a si. Bawipa nih a bia thluachuah pe seh. Kha Baibal ah khin na min ai tel lo nain Evi a timi khin nangmah kha Evi na rak si diam ai. Kha ti lengmang khan lak khawh kan i zuam la. Pathian nawl ngai lomi zawn ah kong chim le nangmah nawl ngai lo zawn ah na si ai. Kha ti khan kan i lak thiam lo ahcun Baibal na relmi a dang, nangmah kong a dang ah khin na ruah sual lengmang la. Atu ah Evi kha nangmah le keimah kan rak si ai. Cu tikah thei hi ei awk i a rak ruah lomi, a zoh bal lomi kha a zoh i mitthi tuk thawt dawh tuk khin a hmuh cang ee. A ei hlan ah a sual cang cu hi. I cu tikah thei a lawh i a ei, a vapa pek i eiter ve. Ei lo ding an ei bak khan an mit a var i ti cu zei Satan sualnak duhnak lei tu ah khan an mit ai au cang tinak. Ei lo ding kha dawh thawt dawh tuk in a hmuh cu. Ṭhitum hlan ah nupa sualnak tuah lo ding kha dawh sualnak poi lo ah a hmuh cu. Zudin zong kha poi lo. Kha ti bantuk khin nu le va i el zong poi lo. Kha ti tete i kan thlarau mit a cawt tikah he a bawipa nak khan a thluachuah a theipi hna cu an i nuamhpi la ti hin he. E tu zongah rian kan ṭuan i kan tangka hmuhmi inn le lo kan cawkmi kan mawṭaw kan cawkmi ruangah hin Pathian lei Baibal rel thlacam a hei kan donhmi a hei tam ning he aw theipi hnah hmin rak si viar cu ka kha Atu ah cheukhat cu fano neimi hi ka fa no tuk deuh le i pum duh hlah usih tiah na fate Pathian thluachuah kha Pathian biakinn phan lo an dawntu ah nan hman sual tawn. Kha ka chim la maw? Bawipa lungput lei kap khin hei si selaw tiah ka chim la. Bawipa nih te le fa an ka hal i thluachuah ka pek hna. Theipi tlai ei ding ka pek hna ti si cu. Cu lio ah keimah sin thangṭhatnak biakinn phan lo dingin a dawntu ah an i hman. A theipi hna nan i thuam, keimah he kan i tong kho ti lo. Cucaah hi thluachuah ka pekmi te hi dawntu a sinak cha cun ti sual selaw timi te khi ka chim duh maw? Lakpiak ning law, lakpiak cu zei thi? Ṭih a nung tuk. Silole thluachuah ka pek paoh ah kan i hlat ai, pe ti hlah ning law, fa neih khawh ti lo hna um kho cu. Cucaah dawh kha vialte Bawipa pekmi zeizong te hi nupi zong Bawipa pekmi nupi keimah nupi ti hlah u nan palh lah Bawipa pekmi nupi dawh tuk a si na ti bak ah khan Bawipa ai lawm colh. A petu amah khan a chiah cu an petu zong a si cu aw. Na holh kipi Bawipa min na telhmi hi Bawipa ai lawm tuk. Atu cu Bawipa he ai kom tawnmi kha theipi hna in a ka kan i chawn sual la tiah lam hlapi ah Eden dum thingkung an i phen ee. Oh, Bawipa nih a kawl hna ngaihchia. Adam khoi dah na um? Bawipa na hmu lo le ma si hnga? Hmu tuk hme te. A hmuh tuk ko nain kha an lungput an zeizong te ah khan Satan duhnak Satan ta ana tingmi an i can cang caah tu lio ah Laimi lakah Min Aung Hlaing lei hna i a kalmi an um sual kho ko. An um sual tikah hika lei democracy lei hruaitu hna an ngaih a chia. Cu ve bantukin Bawipa Pathian hi Satan ta i kan i can tikah amah lila tu a lung a fak i tunai hlan nan hlabia te kha ka duh tuk ee. Amah tu a lungre thei, a ngaih a chia lungkuai a kan hngak peng tu si. Kha ka zul rih u Solomon hla ti u a ngan panga a hme pariat Maw Jerusalem ngaknu lengrual hna ka dawt nunnem nan hmuh zawn ahcun zun in a zaw tiah vung chim tawn ai u. Bawipa nih a bia thluachuah pe seh. Jerusalem ngaknu lengrual timi cu thawngṭha chimtu piangthar thawngṭha aupitu hi a chim duhmi si. Ka dawt nunnem na hmuh zawn ah ti cu misual nu misual pa zuding sa ei khi Pathian a theih thei lomi khi Bawipa nih ka dawt tukmi si ee. Ka dawt nunnem a simi kha ka dawtnak kong a theih lo caah an dawtu Bawipa Jesuh nangmah kong ah hin zun in a zaw dah kaw tiah vung ka chimh piak u. A va fak ve o. Zun zawmi zeitin thlan um rawl an ei kho lo rian ṭuan zong an ṭuan kho lo zan ih zong an i hngilh lo he lungleng tuaitam in an um a donghnak ah zei zun ngaimi cu an ṭap a ngai ngai lo tu Pathian duhnak kan pemh lo lio ah hin a ṭap tu cu Bawipa tu rak si diam cu Bawipa nih fiannak kan pe ko seh cu tluk a kan dawtu Bawipa cu hlaphuahtu nih dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak misual kan lei ah a ṭang i tiah hla van phuah tikah khin khi ka a lungput khi fiang huahan kan hngalh lo tikah silole kan chungah Thiang Thlarau in kan co taktak lo tikah kan lunglawmhnak zong in siseh hi innchungkhar kan langhter ning a theitlai zong ah hin theitlai ṭha kan tlai khawh lonak si. Cucaah khia kan dawtu Bawipa lungput fiang te theih ṭhan ding hi a biapi tuk ee ti hi ka van chim duh ko rih. Cu tluk ka kan dawtu Bawipa kha Baibal ca chungah zoh u law a thluachuah a dawimi tawite lawng ka chim la maw? Solomon Solomon hi a pa David nih a thih lai te cahmi cu kha ka fa a ti thih i vei ah ro vuih bia chim. Ro vuih bia hi ka tangka ka neihchiah hi ti bantuk a ti lo. Bawipa Pathian pekmi nawlbia kha ṭha tein na ngaih lai i zulh dih nai zuam lai. Cuti Pathian nawl ngai te na um ahcun khuaawng na tong lai i na kalnak kip ah thluachuah na co lai ti kha a donghnak cem a cahmi bia si. Tu lio ah nan chungkhar kan chungkhar cu nan fale zei bia dah nan cah hna? Oh, ca cawng selaw ti maw kan si la? A zei dangdang lei ṭha tuk ko e. Rawl kan pek hna, thil thuam kan cawk hna, cell phone zong kan cawk piak ko hna. Asinain kha ngaingai nih khan a nun hi Bawipa duh ning ah a hruai lo sual maw? A thluachuah kan dawinak ah kan fale ke man zoh peng le an mit ai rawk. Tarmit lianpi power bunh hau. Aho nih dah a mit a hrawh? A dawtu a nu nih. Ziah thla dawt ko ṭung ah a mit a hrawh? Dawt zia thiam lo kha. Khati lengmang khan a thluachuahtu kan dawi paoh ahcun tikhan kan tla lengmang ko la. Kei hi tehte khan tawite ka duhmi cu ka fale an hmet lio te hin thlarau lei le biakinn pumh cu ka hnek bak hna. Ṭap deng lengmang zong hin hi ka ti ko hna. A zeidang lei i an palhmi ah khin fak in ka si ve hna lo. Thlarau lei ka hnek hna hmaitlang cem ah nan ṭhu lai, crusade nan tlolh lai lo, hi sailo keyboard na tum lai, rian ka pek tum. Cun a nau le kha Sunday sikul ah pakhat, pakhat cu powerpoint na tlai lai, hawi hlan na phan lai hla, ready nan chiah dih la ka ti le cuti tete cun ka pa hawi kan hawi le cu duh paoh in pumh lio zong an chuak ko eh inn tual hnan kal ko eh khi kan nih vial chuak bak lo ding na kan ti mi vialte hi e na si tik tuk le tan suai bak na si ko an ka ti cu sual lei tan suai si loin thlarau lei tan suai si cu a ṭha tuk. Atu ah hawifa can tluk ruam lo nain te hi an ka in kan chimhmi cu ka nu le ka pa kan hmet lio te Pathian lei nan kan hnekmi kha Pathian bia thlaici kan chungah tla cuahmah le atu cu ai za tawk si ve cang ko ee. Hiti ka um ahcun Bawipa nih duh lo ti kan thleidan khawh cang. Cun sual ai tel ve ti bantuk le thawngchia zong kan sin cun nan thei ti la lo hnangam te khan um cang u an kan ti tikah an hmet lio i hnek lengmang mi kha a thei tlai kan zun ka ti le kai lawm tuk cu a thluachuah petu Bawipa khan dawh in thuzus kan tuah kan tuah kan tuah kan tuah le an i ton cang hnu ah khin cun an i ton hnu ah khin cun ziaza zong cacawn zong ah vai biatak khi si ko. Kan a Pathian nakin a zeidang khan kan ṭan deuh tuk tikah khin kan duh ning ṭhang lo khin a pingpalo deuh in kan ṭhanter mi hna khi hi a um khawh ngai caah hin timi te ka van chim i kha kan caan dih lai i Solomon kong te khan ka van dawi ta ko rih lai. Cu tluk i a pa nih bia cah tikah e ka pa kai zuam la ti le ni thong khat bak raithawinak a tuah. Baibal cawngmi an chim ning ah kal lei meng 11, lawi lei meng 11 ni khat ah meng 20 le meng hnih ni thong khat ni thong khat cu kum thum ni 300 le ni 60 le ni nga kum khat si le maw kan nih cu kan beidong a fawi tuk. Anih cu a pa cahmi ning te khan a tuah le zan ah a chawnh. Pathian nih a chawnh i zeidah kan pek lai ka hal a ti lio ah a halmi te cu Bawipa na mi hna kha nangmah na pekmi Israel mi hna hi hruai zia le zohkhenh zia ṭhithruai dan ka thiam nakhnga dingah thlarau lei fimnak hong ka pe a ti le Bawipa ai lawm tuk. Nangmah pumpak minthannak na ral hna thihnak kong zeihmanh na ka hal lo. Ka mi ṭha tein ka zohkhenh la ti mi fimnak na ka hal kai lawm tuk caah rumnak kan chap a ti le vawlei cung a hal lomi rum cem le fim cem ah ai cang ee. Cun a peh rih Bawipa nih Ka nawl ngai te na nun ahcun nun khuasaunak zong chap na si rih lai a ti le ka tu kha cu direct na chap colh lo nawl ngaih hnu ah nun sau si te la ti kha a chim. Kha kanmah le kan van kuai la maw na nupi Bawipa pekmi nupi kha duhpa uk ding ah a si lo na nupi kha ruahpiak thiam ngaihthiam toidor thlarau lei a ṭhannak dingah hruai thiam kha kha Bawipa nih kha hal kha a duh cem fanu fapa thluachuah kan pek thlarau biatak Bawipa he tonter ding kha he Bawipa nih nu le pa hi ka fale hi nangmah he nan i tonnak dingah ṭhithruai cawnpiak zohkhenh zia ka thiam nak hnga Bawipa ka bawm Kha ka lei hal kha ai lawmh cem lio ah kan nih cu a thluachuah lengmang tu kan hal ko. Ngandamnak kan pe, cathiamnak kan pe, lahkhah tam deuh kan pe, inn lo ṭha cawk kan duh hi. Oh, khatete a kan chap ding tu kan dawi lengmang mi te nih hin tuzan i ka hramthok Genesis cu a Bawipa a kan dawtu tu hi fuh hmasa usih. A thluachuah cu a herh ning in a lung kan ton ning hoih in a kan pek ko hnga timi te ka chim i kha Solomon cu thluachuah pek thluahmah a thluachuah pekmi a fimnak kong te ka chim la le cu hnu ah a donghnak i a thluachuah law ngai zati Bawipa philhnak kha cu caan ka neih le ka van chim ṭhan te la si. Fimnak a pekmi Baibal ummi he um lomi he pathum tein ka van chim ta la maw? Zeitluk in dah Bawipa nih thluachuah ti kha. Nu pahnih Baibal ah fiang na ṭial lo le lakfa veve man si hngan pa man thi ma kan thei lo. Inn an hlang ṭi. Pakhat mi thathu tu chan holh he ka cawh la maw? A ihbun Facebook a zohnak ah phone a zohnak ah a nau nenh le thi. Kha a hau thlasi nangmah na si cu kha. A herh lomi dawh kan tuah cu kan thathu cu thlarau lei thathut vulei lei tu herh huaha lomi tuah lengmang naute thah e. Tlawmten ka van chap la mu kan thok khat lai pah ko le ka ngaithiam mu. Cu tikah zan lai ah mi za ṭhalo mi thathu cu a za ṭhalo a nau thimi kha cawi le a mawnu nau pawng ah iter a mawnu nau nungmi kha ai lak. Zinglei ah khika nuai ṭhangh tikah ka fa si lo ti theih Solomon sinah tazan i cuai. Keimah fa bak se nungmi hi a thimi hi amah fa si an ti veve tikah kha a nungmi hi na fa si maw si a nungmi hi nangmah fa si maw si nan fa si veve ca zetceu nan i cheu la ti le nam va la u nam kawl pian lak i ka cheu la van ti bakah a nu taktak nih a fa thi a siang lo i siangpahrang pa cheu hlah amah tu kha pe ko tiah a ti tikah kha an lungput le an biachim ning hoih khan Solomon nih naute hi that hlah a titu nu fa si caah amah tu kha pe u. Hi mi hrokhrawl si ka chapla thong ah thla u thong thlak awk ai tlak cu mi lihchim mi lainawng mi fa dawh a fir cawk kha cu tluk cun a fim. Voikhat a fimnak pangpar in an ṭhiat ṭhan. Pangpar hi a tak le a deu, a sit le ṭuh an van put le ai lo tuk. Kha a zeidah a sit zeidah a ṭuh timi hong kan chim na chim kho la maw? Ti chim kho e. Ka khin pakhat kan pakhat an chiah. Caan belte tlawmpal ka pe u ti le caan an pek. Thlalangawng kha ong ta u ti le thlalangawng an on viar le caan a van hngah. Khuai a hong zuang le a ṭuh ah khan khuai tizu um lo lai fu lo. A sit i a tizu um bia khan a vai fu le a tizu a dawm. Cu bak cun khuai hmang cun hi khuai ai futnak hi a sit a si i ai fut lomi ha deu si e. A va fim ve ti le khuai kong herh te kong tiang an dawh a theih le ṭial viar khi aw a mak tuk. A pathumnak te hi Bible i um lem lomi Mizo holh khin an ṭialmi Bible a leng lei ta an ṭial te khi um pah le maw. Voikhat ah nupi pakhat hi pasal pahnih an i cuh ve hoi cu. Pasal neimi nu bak kha um le a pasal bantuk te i ai thuam ai lo tukmi kha a pasal um lo kar ah a hung lawi tawn. An nu nih thei lo le kan pa si ko rua tiah hi rawl ei pi a rak eh khan le ti khan an um ṭi. A donghnak ah pasal taktak hong lawi le an pahnih an i tong ai. An i lo tuk hau thla thim awk a thei lo ti si. Cu ahcun bia Solomon cu an auh i kha hihi pakhat pa nih keimah nupi si a ti khatlei pa nih keimah nupi si ko tiah ti ve minu kha hodah na va si ti tikah a thei kho ti lo. Solomon nih bia chah hau ai. Bia chahmi cu kha palang thawl van la u ti le palang thawl an lak le palang thawl cu a hme te mu a chin van on le kha hi ka thawl chung i a lut khomi paoh a pasal taktak nan si la a ti le aw a pasal taktak simi nih cun cu milai upa pi minung hi ti a pi thawl chung in ka luh khawh la a ti le luh ai tim lo. Khatlei tlangval pa cu lasi rak si cu keimah ka lut la ti le ai hmetter ai hmetter le palang chung ah lut an ti. Cu bak ah Solomon nih kha chinchin u law rili ah va hlonh u khuachia le si dawh si kha ti le cuticun fimnak in a ṭhen khawh ee ti khi a fim tuk ning kong kha maw kha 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 si Bawipa nih a pek. Zei ruang ah thla ka pek timi te kha ka bia kha nan tlai kho lo sual la ti ka phang ngai. Thla nan cam tikah a thluachuah lawng te nakin Bawipa pekmi nupi dawt thiam ding kha dawh na hal la cu. Bawipa pekmi na vapa tangdor khawh ding kha dawh na hal la cu. Kha kha Bawipa nih a duh. Kan nih cu kan i tawng, kan i ṭhua, kan i ve, kan i el lengmang le bia chim paoh ah le keimah ka dik ti lengmang anih a palh ti lengmang khatlei hal le amah pei cel awk ṭha lo cu ti ve lengmang khakha Bawipa ah hal kan palhmi a thluachuah lawng kan dawi i a Bawipa fimnak kan lak lomi si ti kha ka van chim i Solomon a tar lei a tar lei kan ti tikah a tar tuk lo a kum hi Bible thiam pawl an chim ning ah hin hi rumnak le vei cu si minthang tuk mi nan uar tuk le hi nupi thongkhat a nei ti kha an chim kha. Siba siangpahrang nu kha Africa ram i rami nu si kha zong kha Solomon fimnak ka va zoh la ti a va tlawng le kha va tlawng mi zong kha a rak ihpi ti khi an chim hoi cu tuanbia. Atu ah khin hi Africa ram ah khin Israel thlah kan si, siangpahrang phun bak kan si, Solomon tefa pei kan si timi minak an um. Tu Israel ah khan an lak hna le Israel ram kan kal ah khin Mizo, Manipur lei Mizo pawl Israel miphun kan si timi ka siangngakchia ṭhing he kan i tong. An ka chimhmi cu Israel i hluttaw cungah hin minak an i tel ve i cu minak cu siangpahrang cithlah an si caah sinak bawi ngan ngan pen pek hna cu ti an ka ti le ziah zeitin thla si khawh ka van ti hnuah Siba siangpahrang nu rak len lio ah khan si fan nei ko rua hi ti kha an ka chimh ve le cucun ka theih. Kha zoh law Bawipa thluachuah pek komi a tar tuk hlan ah nupi lak hna zum lotu zong lak hna milem zong van luhpi hna hi a nung Pathian na pekmi vialte kha duhsah duhsan a zor a zor le a nupi le nih an tukforh an vei tikah a nupi le lei ah khan a thinlung a zuang i donghnak ah cun amah lila zong kha a thlarau a dawng kan ti la. Kan thlarau hi Laitlang kan umnak in America kan dawng deuh hi aw. Hi chan i ralring cio atu ah hi kan nan cung kai lawmh tukmi cu Pathian ṭih bakmi zumh ngamnak hi kar hlangmi pastor Bawipa nan pek hna. Cun aw vei hi kan thangṭhat hna la ka timi Sikrin sikrin ka hmuhmi Lai Khrihfabu dihlak ah a ṭha cem nan nei. Lawmhnak kut beng ta u. Oh. Ṭha tuk, a fiang tuk, ai dawh tuk, a ngan hoi. Hi cun tu chun a ka dongmi ka fanu le pawl nu bu hruaitu kha Vietnam nutung man si hnga ka ti ka zoh pah hna le ka hmuh pah ko hna na khan ka lanhtak hna cu. Anih hnon van kha dawi lan mah tu nih si kan van i hmu le ti thlarau leng kan van i tong i si ka ka fanu le zong kha nan ṭhan deuhnak ding hna thla kan campiak hna la maw si Bawipa nih si zeizong te taksa thinlung thlarau ah in mersang hna seh. Solomon ka chim duhmi a Bawipa dawi lio ah Bawipa ai lawm, Bawipa nih thluachuah pek. A donghnak hi sinak le fimnak le rumnak a pek tikah a nun a dai thlang i a thluachuah le Bawipa pekmi nupi ṭukṭak ah khan caan a hman tikah Solomon hi kum zeizat a thih hnga ti khi internet ah ka kawl le 58 maw kum kua dah kan ti cu. Keimah nak ngakchia te hi tu kei hna cu 60 cung ka kai le maw ka ṭhawng ngai ko rih cu aw hi tlangval ngai ko bu ah ziah hme tuan tuk ah thih hnga. Hi Bawipa thluachuah rumro a dawinak le ai nuamhnak ah nun khua tawi ee. Cucaah kan tar lei kan upat lei paoh Bawipa nawl ngai chin lengmang usih. Bawipa nawl ngaih cu zei? Biakinn nan i pumh cu zarhkhat veikhat lawng a si. Innchungkhar ah hmeteh Bawipa nawl na ngaih la. Nu le va nan i imh i nan i chawnh duh lo khi Bawipa nawl ngaih lo fih a nung tuk. Kha na fanu na fapa hi nan fale kha hi an thin hunter hna hlah ti lio i na sik na hromi kha nawl ngeih lo na nun khua tawi la cu kha kha tete khan kan van fun te la cu hi ngakchia kan ti cu palh phung a si ko. An palh tikah zei pate ka dawt, nute ka dawt, nang cu Pathian fapa Pathian fanu na si caah mu na nau kha ṭahter hlah mu, kha ngaihthiam hei hal hi, Bawipa nih thluachuah an pek la. Khati tete dawtnak bia thluachuahnak bia nan cawnpiak hna lai. E sik le hro le vei hi an mang a chia cu zan ah an mang ah thilrit pi in an nenh hna, kawmtang hna an lut la an tha ba tuk, an thluak ai rawk. A donghnak ah a vei tam tuk i hi America ram ah hin mah te ai awk thatmi hi an um pah cang i te. Cucu an caṭialmi te ah hin pakhatnak ka pa zu cu van ding ti hlah, zu din i zu rimpi he nan au khuanmi um ah khin nan fale nih thi an rak duh deuh pakhatnak. Ka nu ka pa he i si lengmang ti hlah u, nan i imh le nan i hromi khi nan fale nih an celh lo, an chim ngam ve ṭung lo le i thahnak tu khin lam an kawl. Cute cutu ka fale hi siamah ṭuanmi Rosie le hi siamah Crossbar zong nih hin an ka chimh lengmang. Hi Lailei nu le pa le Mirang ram ṭhangmi fale hi a karlak ah hor thuk pin an dan cang hna ee. Kan dawt nan timi khi annih nih dawt ah an tlai kho lo. Zeicah kan dawt ruangah rian ka ṭuan ka tha ba, nangmah fa hi nan ti le nangmah ṭhatnak lawngte nai chim le an ṭam halmi dawtnak an diriam lo ee. Siangngakchia nu le pa hal hna cu nu le pa hna nan fale nan daw hna maw? Kan dawt tuk hna le pei rian hrang kan ṭuan le second shift zanvar hna kan ṭuan le rawl kan pek hna, ei awk din awk thil thuam ṭha ṭha kan cawk piak hna cu an ti. Tangcheu tang an siangngakchia cu hal hna le ka fale nu le pa nan daw hna maw ti le a zet ceu hrawng nih cun no an ti ko. Zia an in dawt hna le pei rian an ṭuan le kha hi rawl an pek hna cu an kan sik lengmang ee. Oh, nang kha cu sik kha nai ziak tuk cang tikah te Satan nih kan mit a cawttermi kha kan te kan fa caah ṭih a rak nung tuk. Nan vale zong hi aw hi keimah kum hi nan pa nan pu simi hmanh hi hi dawtnak bia theih ka duh tuk ve rih cu. Cucaah nangmah zong nih nangmah cungah mi nih tuahter na duhmi kha nangmah nih va tuah hmasa ti bantuk hin kan hmurka hi kan hman cemmi kan hmurka si. Hmurka kong zong detail deuh in kan cawng te hna lai i a donghnak thluachuah lawng a dawimi Solomon a minthan lio vialte a caṭial mi vialte tu tiangah a dai kho lo nain. kum 60 hmanh tlin hlan i thih cu a pam tuk ee. Kum 80 kum 90 tiang hmanh siangpahrang ṭuan kho ding sin a lakah maw? A fale khan hi Bawipa nawl ngaih lo khan Israel ram zong cheu hnih a van i cheu. Kan chungkhar hna hi aw kan fanu kan fapa hmang in hi lakfa pawi hna nupi fir hna an um cang ahcun ṭahnak ah kan hman te sual la cu. Cucaah nu le pa lila nih thlarau mit varnak in tutan ṭhanghphawknak kan tuahmi hmang hin hi lamhla pi ah va kal u mission rian ah kan ti lo. Na mission field a biapi bik mi cu na chungkhar ah si. Nangmah nai thlen hmasa hau. Nangmah na hmurka thlum hnu ah na fate zong a thlum ve la. A nu khup bili thla na cam i kut na thlir ai hmuh tikah holh thiam lo na fate zong nih a ti ve te lai. Hallelujah na ti tikah a thiam ve lai. Sik le zai na hman tikah nangmah nakin a thiam deuh te lai i cucaah hi nan tuah nan chim nan rel mi vialte lakah hin hika Evi le Adam an mit a var timi Satan lei mit varnak kan neihmi hi Jesuh thisen thawngin hi Pathian lei mit varnak a kan pek cang i cu Pathian lei mit varnak in zei paoh kan hmuh i kan nupi zong ka fa zong hi Sailopa nan dam maw an ka ti ah khin kan dam ko ka ti sual la ti ka phang. Zei ruangah keimah te ka dammi si lo hme cu Bawipa nih a ka zaangfah caah kan dam lio te si ko ee. Bawipa credit ka pek peng. Fa pazat hin na neih cang pathum ka ti bal lo. Bawipa nih a ka zaangfah tuk le fapa pakhat fanu pahnih hi te le fa ro pathum a ka pek ve cang ee. Zeithlan cawn lio buai an ngah ka ti bal lo. Bawipa nih a zaangfah hna caah degree te cu an nei viar ve cang ko ee. Holh kip ah Bawipa thawngin, Bawipa thawngin tiah Bawipa mit in na va na nupi na fale hmu hna law Khrihfabu zong hi Bawipa mit thlarau mit in hmu si law hawi dang nih mi an sawi zongah nang cu thlacam piaktu a rak ṭang lengmang ko. Na nun lio hrimhrim ah van innka ong in thluachuah hmuhnak a si. Cucaah thluachuahnak in thluachuah neitu Bawipa hi pakhatnak ah chia ko hna usih. Tuzan kan thawngṭha Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Hallelujah.